Horas ma di hita, pomparan ni ompunta Toga Pandiangan, anak patoluhon ni ompunta Si Raja Lontung. Dison au nangen na laho mangalusi angka komen-komen na masuk tu YouTube na binaen. Jala adong dison sungkun-sungkun sian amanta Linus Samosir. Si Linus Samosir. Pollungkon dainang ma, dia ma sungkun-sungkunna i. Manungkun jolo au amang tua. Ala ni aha do umbaen na dipaborhat tonga borngin Raja Sonang tu huta ni Tindaon? Tangkas hatahon amang tua. Gabe ma. Gabe ma di damang na mambaen sungkun-sungkun on sian amanta Linus Samosir. Na hudok tu damang. Tangkas paratehotehon damang na hupollungkon on amang da. Umbaen na martonga borngin ompunta Si Raja Sonang Pandiangan dipaborhat panuntunna, rup dohot hahana, na sian Tano Urat, na pabolak jampalan tu Onan Runggu. Molo di Tano Urat di Sitolu Tali, pada ni pada hatiha i ketak dope dipeop jala diulahon ompunta Raja Parhutala na sangap i. Molo didok amang di Sitolu Tali di Tano Urat, lapatanna di marga na tolu on, di pomparan ni ompung na tolu on, ingkon sisada harugian, sisada pangomoan, manang sisada partinaonan. I do lapatanna amang Sitolu Tali. I ma padan na nilehon ni ompunta Si Raja Lontung di tingki na paborhathon ompunta Si Raja Lontung i di anakna na tolu na tu Tano Urat. I ma sai didok Sitolu Tali. Ia marpinompar ma amang ompunta Toga Sinaga, pintor tolu anakna amang da. I do sai didok Sinaga Bonor, Sinaga Omporatus, Sinaga Uruk. Molo ompunta Toga Situmorang, pintor pitu amang urakna, i do sai didok Sipitu Ama. Ia ompunta Toga Pandiangan on, anakna manang urakna sada amang ate. Ompunta Toga Pandiangan on na mangalap boru Malau do amang da. Ndang songon na di gorettonna na di tugu na di bona urat boru Sagala, daong. Jala au nunga marmangmang au disi na paboahon ompunta Toga Pandiangan mangalap boru Malau. Ia molo diterima roha ni nasida gabe, ia ndang, terserah, ndang adong dison pemaksaan. Marsiihuthon lomo ni rohana. Jala marsijalo, hombar tu na niulana do sogot molo dung jumpang di ari parpudi. Ia ompunta Toga Pandiangan na mangalap boru Malau on amang, sada do anakna amang, manang sada do urakna. Pandiangan dia baenonna on amang? Ai sai tor adong pe Sinaga Bonor, Sinaga Omporatus, Sinaga Uruk, ai tor na adong do tolu. Asa tarida i siangkangan si nomor dua, si petolu. I do sai baen songon i amang. Jumpa ma muse di ompunta Toga Situmorang, intor pitu. Hape di hita ate sada. Pandiangan dia ma baenonna amang? Ai sada do. Ia ompunta Datu Ronggur on mangalap boru Sinaga. Tubu ni on dua. Adong ma nian dua te amang. Parjolo ma i ompunta Guru Solondason na mangalap boru Naibaho. I do siangkangan amang da. Sipaidua i ma ompunta Sarang Banua na tu Dairi. Alai ompunta Sarang Banua on tor hatop do laon amang, tibu do laon mangaranto tu Tano Pakpak, tu Tano Dairi. Tusi ma pangarantoan ni ompunta Sarang Banua, i do sipaidua. Jala nga mulak-ulak tu dokkon on amang. Talenta di pomparan ni ompunta Toga Pandiangan tetap do siangkangan na tading di bona pasogit manang bona ture-ture. I do amang. I do hupaboa di angka naung salpu i. Ia dung laho ma ompunta si Sarang Banua tu Dairi, tading ma tong sahalak disi amang. I ma ompunta Guru Solondason na mangalap boru Naibaho. Tong ma sahalak na metong-etong amang di hombar i ate. Hape Situmorang nangkaning i, nunga maribu, torop. Sasundut pe nga pitu, Sinaga nga tolu, dung disundut. Hutoruna muse ndang binoto sadia godang amang. Hape Ia anak ni ompunta Guru Solondason, sada amang, tong sada. I ma ompunta Raja Parhutala, Pandiangan, Ompung Pamopari, Ompung Panuturi, Ompung Tondi i. Pandiangan dia baenonna amang, ai sahalakna do tong metong-etong di hompan i. Hape molo di tarak ni ompunta Raja Parhutala Pandiangan na sangap on, ndang binoto nga marratus be ra Situmorang ate, nga marratus be ra Sinaga. Alana didok sitolu tali, ndang na ingkon bagi tolu amang, daong. Lak adong pe annon parbagianan, ndang na ingkon sada i Sinaga, sada i Situmorang, sada i Pandiangan, ndang songon i amang. Ndang, ingkon bagi dos. Ia na 100 halak do nga adong pomparan ompunta Toga Sinaga pada hatiha i, 100 piring ma disi, manang 100 kilo ma disi. Ia 200 halak do pomparan ompunta Toga Situmorang pada hatiha i, ba 200 piring ma disi, manang 200 kilo. Hape di ompunta Raja Parhutala Pandiangan on piga ma? Sada ate, i ma lungun ni ompunta raja na sangap i ate. Ison ma marnginongi ma tongtong roha ni ompunta Raja Parhutala i. I do asa gabe didok imana Raja Parhutala amang da. Manginongi rohana amang, hansit nai ahu. Hape da hahangku nga matorop maribu. Ison do amang da, asa manat hita rimang-rimangi amang. Ompunta Raja Parhutala Pandiangan mangalap boru Simbolon amang da. I do, mangalap boru Simbolon do ompunta raja na sangap i. Sahalakna ma metong-etong di huta Lobu Pandiangan na di Tanurat i. Didok ma on lobu ni adat dohot lobu ni uhum. Asa didok pe imana Raja Parhutala, ala ni aha? Ala ni pangulahononna. Na tarhilala do imana di sitolu tali di hompan i. Tarhilala imana di pomparan ni ompunta si Raja Lontung na pitu i. Tarhilala imana di halak Batak, di angka na mangoloi poda ni imana. Alai tarlumobi tarhilala imana di pangke panompa i. I do sai didok Raja Parhutala Pandiangan. Ndang na i amang goarna Boan na Tubu. Adong do goar ni on Boan na Tubu. Boi pe muse i tu paboa molo nga jumpang tingkina amang da. Asa didok ma imana muse si amang, Ompung Pamopar. Boasa didok Ompung Pamopar? Dung ni imana mamopar ma imana, adong ma dua uratna ate. I do sai didok amang Ompung Pamopar. Didok imana Ompung Panuturi, ala ni aha? Manuturi do imana di ngoluna. Molo manuturi didok mamodai. Manuturi, mamodai, ndang na mamodai jolma amang, asa balga boras ni gadong, asa torop anak ni dorbia, daong amang. Manuturi aha? Manuturi ngolu ni partondion. Alana jolma na mangolu on martondi. Anggiat tarapot tondinta i sogot di angka na mangoloi, molo dung jumpang padan na binahen ni ompunta panompa i, unang gabe tu api pangarosongan i. I do dituturi ompunta on da. I do sai didok imana Ompung Tondi. Ndang ompung ni juhut, ndang ompung ni arta, ompunta raja na sangap i. Ompung Tondi, i do da amang. Jala parjolo do amang. Dungkar tu portibi on, manang tubu tu portibi on, bulungna tolu. Ise ma i amang? I ma namborunta si Saroding boru Pandiangan. Ndang si boru Saroding amang da. Molo hita dok si boru Saroding, berarti margana marga Saroding. Si Saroding boru Pandiangan. Si Nahot boru Pandiangan. Si Menahena boru Pandiangan. Tolu ma amang bulung da. Jala nunga anak boru tangas namborunta na tolu on. I pe asa adong tubu pinaribot ni nasida te. Jala na martangiang do ompunta Raja Parhutala dohot namborunta si Saroding mangasi panompa i asa tubuan anak ompunta boru Simbolon. I do amang da, asa tapaihut-ihut. Alana molo raja na jolo i, jangankan na jolo i ate, songonari pe molo so adong tubuna anak hurang do jagar ate. Apalagi ompunta on, sai marpollungi ompunta on manuturi hurang jagarna, hurang sangapna dibereng donganna raja. Apalagi di pomparan ni ompunta si Tolu Tali na di Tano Urat. Sai marpoda pe ompunta on, manuturi pe namborunta on, hurang jagar ala ni aha, ndang adong dope pada hatiha i keturunan na baoa. Marhite tangiang ni namborunta si Saroding dohot ompunta Raja Parhutala Pandiangan i, mangasi panompa i, ma dilean ma muse tubu ni ompunta boru Simbolon, tubu ma sada baoa, i ma nidokna ompunta Bona Raja Humirtap Pandiangan. Mulai sadari on, manang mulai olat ni on, marbona. Mulai ma ahu Hirtap tu dolok tu toruan, Hirtap ma ahu tu donganku raja, inna ompunta Raja Parhutala Pandiangan na sangap i, i do sai bahen amang, panggora-gora ni ompunta si Raja Humirtap, Bona Raja Humirtap Pandiangan. Nga Hirtap be ompunta Raja Parhutala Pandiangan i, tu dolok tu toruan, nunga adong be uratna. Jala muse, mangasi muse panompa i, di pangidoan manang bisuk na nipangidohon ni ompunta Raja Parhutala Pandiangan, dohot namborunta si Saroding on. Tubuan anak ma muse ompunta boru Simbolon. Tubu ma manang sorang ma sada dakdanak baoa, dibaen ma amang panggora-gorana. Dorma Raja Sahat Sonang Pandiangan. I do amang aslina panggora-gora ni ompunta si Raja Sonang i. Tinodohon ni ompunta. Tinodohon ni ompunta si Raja Humirtap Pandiangan i. Dua ma halak i baoa, tolu bulung. Amang da. Boasa ibaen songon i goarna amang? Nga dorma, molo dorma holong. Nga lamu holong roha ni angka donganku raja tu ahu. Nga sahat be ahu sonang. I do sai baen panggora-gora ni ompunta i, Dorma Raja Sahat Sonang Pandiangan. Asa taboto amang da, tu joloan on. Isi do bisuk na nilean ni ompunta panompa i tu ompunta Raja Parhutala na sangap i. Songon i ma jo sejarah singkatna. Jala di utup na parjolo nunga hupatorang be sude amang. Asa rap hita mangihuthon. Di sitolu tali nangkaning, nunga dipabereng-bereng ompunta Raja Parhutala Pandiangan, nunga lamu disosak pomparan ni ompunta Toga Sinaga dohot Toga Situmorang ala ni nang mansai torop. Ai alana molo tano manang ugasan sitolu tali nunga adong, dison Sinaga, dison Situmorang, dison Pandiangan. Alai dung lamu torop pomparan ni ompunta Toga Situmorang dohot Sinaga, ugasan ni ompunta Toga Pandiangan on Raja Parhutala na sangap, nunga mulai disosak diula, ndang boi oran ni ompunta Raja Parhutala na sangap i on amang. Ala ni aha? Ingot imana poda dohot tona ni ompunta si Raja Lontung i. Ai ampunasa lobu huta Lobu Pandiangan imana lobu ni adat dohot lobu ni uhum. Adong do di imana uhum. Ingot do imana disi amang da, i do umbahenna ndang dipinsang on manang diorai. Ai dietong imana do, ai gellengna sandiri do dietong. Nunga lamu disosak dipabuat angka ugasanna on. Ndang na so boi. Ndang na so boi amang haishononna i, daong. Apalagi dung diparhela amang borunta Guru Sidongdangon, guru ni guru, pardolok ni timbo. Alai ompunta i ampunasa uhum adat adong di ompunta Raja Parhutala i. Ndang ompung ni arta ahu inna, asa taboto amang da. Antong marbisuk ma ompunta i. I do beda ni na bisuk dohot na malo. Parbedaan ni na bisuk dia? Molo na bisuk langsung na nilean ni panompa i. Alai molo na malo na di portibi on na iparsikolahon do i amang da. I do sai didok adong profesor, adong insinyur inna, ala ni na iparsikolahon. I ma na gogo manang na malo na i portibi on. Alai talu do na malo na i portibi on ibaen dia bisuk na sian panompa i. Jala molo na malo na i portibi on, dia diboto imana, diboto imana ma. Iboto na malo na i portibi on naung salpu i do iboto da. I ma bedana molo na malo na i portibi on, angka naung salpu i do iboto. Alai molo na bisuk na sian panompa i, aha pe na laho ro nunga diboto. I ma parbedaan ni bisuk dohot na malo na i portibi. Jadi nunga diboto ompunta laho songon dia sogot pomparanna on tu joloan ni ari, jala terbukti do i sahat tu sadari on. Asa rap hita mamereng amang da, buktina i boi hupatudu annon. Jadi dung dibereng ompunta i laho songon dia sogot na masa di pomparanna on, ala na naung torop tubu ni hahana. Ia tubuna holan na dua on ma amang. Marbisuk ma ompunta i amang da, nunga lamu disosak angka ugasanna i. Marbisuk imana dijalo panuturion sian panompa i. Tubu ma tu rohana marhite panuturion na sian ompunta Mulajadi Nabolon. Dipapungu ma anakna na dua on martonga borngin amang. Boasa martonga borngin ninna damang? Halak na mambaen bisuk manang na marhahomion ingkon homi. Ndang patar-patar amang, daong, goarna ma na marhahomion. Na marbisuk. Tonga borngin do amang, ompunta si Raja Humirtap pe disi do amang. Ompunta si Raja Sonang pe disi, rup dohot panuntunna ompunta boru, boru Simbolon. Jolo martonggo do halak on amang, manang jolo martangiang di sopo parsantian na di bona ture-ture pada hatiha i, manang di huta Lobu Pandiangan. Jala didok ompunta Raja Parhutala Pandiangan na sangap i do tu ompunta si Raja Humirtap Pandiangan. Ale anakku adunang, hita na mambaen hahomion on, inna ompunta Raja Parhutala na sangap i. So tung dipaboa ho na tu dia laho anggim da, saleleng so jumpa na niluluan dapot na jinalahan. I do poda ni ompungta manang janji manang padan ni ompunta tu ompunta Raja Humirtap Pandiangan. Gabe among, inna ompunta siangkangan. Jala padan ni ompunta Raja Parhutala Pandiangan tu ompunta si Raja Sonang Pandiangan, anak siampudanna on adong. So tung dipaboa ho, ho amang na sian Tano Urat. So tung dipaboa ho, ho amang na marga Pandiangan, saleleng so jumpang na niluluan dapot na jinalahan. Alasan ni on adong. Dipaborhat ma amang tonga borngin ompunta si Raja Sonang Pandiangan on. Aha diboan amang? Rabi do diboan pisona te. Dohot aek sidorgukon i bagasan tabu-tabu, i hadang ompungki ma on ate, martonga borngin amang. Laho dia aek on amang? On ma idorguk molo mauas imana i pardalananna i ate. Arang na jonok i amang. Sian Tano Urat sahat tu Onan Runggu mardalan pat ompunta si Raja Sonang i di tonga borngin i. Aha di jolona amang? Naga. Ulok naga. Naga ni amang borunta, naga ni ompunta, amang borunta Guru Sodungdangon, mangalondos dalan amang da. I do di jolo ni ompunta si Raja Sonang Pandiangan di na mangalangka manang na borhat tu Onan Runggu di tonga borngin i amang. Jala lali sian ginjang mangiring-iring ate. Di tonga dalan amang, ijujak taruge do simanjujak ni ompunta si Raja Sonang i. Mengkut-engkut amang ompunta si Raja Sonang i ate. Mengkut-engkut leleng asa malum i amang. Das ma imana tu toru ni dolok Halimbarbar. Dibaen ma isi di jolo ni rura na sompit i amang, ibaen ma gudalna isi ate. Na manungkang i on boha ma ibaen amang, nga so na adong sangkulna da amang da. Isi ma imana adong ibaen gudalna na metmet. Isi ma imana arian borngin amang da, isi. Paima-ima padan ni nasida manang parjanjianna dohot amongna manang panuntunna ompunta Raja Parhutala Pandiangan. Marhite aha? Marhite nipi. Nipi i aha? Tondi. Jadi na boi do ompunta si Raja Sonang Pandiangan dohot ompunta Raja Parhutala Pandiangan mangkatai marhite-hite nipi. I ma tondi i amang da. Asa tatanda ise do ompunta Raja Parhutala Pandiangan i, ise do ompunta si Raja Sonang Pandiangan i. Ala nung sonari gabe lupa hita te amang, hansi ompunta i ate. Isi ma imana amang manjagung-jagung. Alai dung jumpa tiur ni ari amang, intor borhat do ompunta Raja Parhutala na sangap i dohot ompunta boru Simbolon i mandapothon pomparan ni ompunta Toga Sinaga dohot Toga Situmorang. Na mandokkon manang mangaluluhon tu hahana na dua i. Jala laho pe imana tusi, ndang na holan paboa songon i, sambil do imana na manesting hata songon ari, boha, hot dope ida hahangon na dua on, poda na sian ompungku si Raja Lontung i. I do na pidalanna sada i ba da. Laho ma imana. Ale hamu da hahang pomparan ni da ompung Toga Sinaga. Dohot hamu hahang pomparan ni ompungku Toga Situmorang. Ai ndang ison huida oranta manang anakku si Sonang ba. Adong ibereng hamu puang, adong ibereng hamu da hahang, inna ompunta Raja na Bisuk i tu hahana na dua nai ate. Alai sambil do manesting dites. Asa taboto. Hape na ipaborhat do ninna. Hape na ipaborhat imana, alai ditesting do hahana i. Iuji do hahana i, boha, ingot do imana. Tong do sisada partinaonan. Tes. Hape nian da ba. So na adong hubereng marbada halak i. So adong hubege marbada si Hirta dohot si Sonang ba. Na hudia do laho oranta si Sonang ate. Inna ompunta Raja na Sangap i ate. Laho ma imana mandapothon hahana na dua nai. Alai dia ma didok ompunta, pomparan ni ompunta Toga Sinaga dohot Situmorang pada hatiha i. Sip halak on na dua. Ndang adong parduli isungkun-sungkun manang holso ni ompunta Raja Parhutala i. On ma sada bisuk amang na. Asa taipahut-ihut. Siparsik do na dua halak nai, pomparan ni ompunta na dua i, amang. Mulak ma ompunta Raja Parhutala Pandiangan on tu sopona, dohot ompunta boru Simbolon on. Dung songon i, ndang adong na mananggapi sian hahadolina na dua nai. Mulak ma tu sopo, amang. Ia dung ma mulak halak i tu sopo, tong do martonggo marpangidoan ompunta Raja Parhutala on tu ompunta Mulajadi Nabolon. Dung das ma, amang, ompunta si Raja Sonang di Gudala i di Onan Runggu. Dison imana di Gudala on, idop imana aha isi, amang? Laho do imana, amang, manangko gadong tu homban ni raja i, Raja Tindaon dung borngin i. Gadong i do, amang, itutung-tutungi, amang, di Gudala i ate. Sai diallang gadongna on, amang, isobur aek na di rura na sompit i. Isi do ompunta i, amang, da. Isi. Hansit, amang, ompunta i, hansit. Painte jumpang buhul manang padan na dilehon ni panuntunna. Isi ma imana manjagung-jagung. Sada ingkon manggalaki apina on, amang, manggalaki apina on. Manangko-nangko ompunta si Raja Sonang Pandiangan i, amang. Unang tarida jolo timpulna i tu dolok tu ginjang, unang dibereng pasukan ni manang angka sordadu ni ompunta Raja Tindaon. Alani aha? Raja Tindaon on termasuk do on raja na gogo, na boi, tarlumobi di huta manang di homban Pulo Samosir na humaliang. On ma sada raja raksasa na bolon. Harajaonna na gogo jala na togos. Raja Tindaon on pada hatiha i. Jala adong do lapatan ni on. Boasa tusi dipaborhat ompunta si Raja Sonang Pandiangan on? Boasa ndang tu Bariba Tao, boasa ndang dompak tu Pangururan? Adong do lapatan ni, amang. Adong. Alani aha? Ompunta Raja Parhutala na bisuk na nilean ni panompa i. Molo ompunta Raja Tindaon na gogo na malo ni portibi on, songon na hudok nangkaningan i ate. Patuduhon di ompunta Raja Parhutala i, na bisuk na sian panompa i, ingkon tunduk na bisuk na gogo i ni portibi on, manang na malo ni portibi on, ingkon talu tu na bisuk na binaen ni ompunta Mulajadi Nabolon. On do na pinatuduhon na sada, amang, da. Asa husi dipaborhat. Asa husi dipaborhat. Asa tarimami. Jala songon on muse, amang, na mangihut. Dung lamu dipaboa ompunta songon dia angka siarak-siarakna, amang, da. Dung laho ma ompunta si Raja Sonang i, on nunga godang be hulangkai partordingna on, amang. Alani di tuk na parjolo nga hupaboa i, asa boi do tarida sungkun-sungkun ni damang boasa ingkon tonga borngin. Ai huantusi do na rohami, amang. Boi do dapot rohangku i, boasa sai sulungkit ho, boasa tonga borngin ninna roham ate. Painte hudokkon pe. Dung jumpang ma tingki, pajumpa ma ompunta Raja Tindaon dohot ompunta si Raja Sonang Pandiangan. Ditangkup ma ompunta on. Ditangkup pangulima ni Raja Tindaon. Ro ma raja i mandokkon, ise do ho baoa, ninna. Jala sian luat dia do, sian homban dia do. Dia batur-baturmu, ninna. Dia do margam, ninna. Aha ma didok ompunta si Raja Sonang Pandiangan i, diingot imana padan na nilean ni amongna Raja Parhutala Pandiangan na bisuk i. Unang dipaboa ho sian dia hutam, unang dipaboa ho dia margam. On ma alana, amang, da. Disungkun raja i marga dia jala sian huta dia, ndang dipaboa imana. Ai so huboto, amang raja nami, marga aha au, ninna. So huboto i dia hombanku, ninna. Alasanna, amang, asa hupaboa, hubege damang, da. Asa hupaboa. Alasanna, molo dipaboa pada hatiha i ompunta si Raja Sonang Pandiangan i na marga Pandiangan, na sian Tano Urat, pintor hatop do suruon ni Raja Tindaon pasukanna menyerang tu Tano Urat. Asa iboto ho. Asa taantusi, amang, da. Pintor hatop, alana raja na gogo Raja Tindaon on. Pintor hatop iserang. I do umbahen na ndang dipaboa imana marga aha jala sian huta dia, amang. On ma alasanna nangkaning. On ma bisuk ni ompunta Raja Parhutala Pandiangan i. Asa taihut-ihut, amang, da. Ia tek ma tutu. Ipangido ompunta si Raja Sonang Pandiangan on do tingki pitu ari pitu borngin, lean hamu ma tingki di ahu, amang. Lewat sian pitu ari pitu borngin on, i pe sai jongjanghon hamu ahu, ninna ompunta i na hansit i ate. Manang i pe asa pamate hamu ahu, ninna. Ro Raja Tindaon, ilean do waktu, ilean. Alai ndang sahat pitu ari pitu borngin, amang, tolu ari tolu borngin dope nunga boi dipatarida ompunta i bisukna i. Jala na tartangkap i ndang ipaboa. I pe amang dung jolo saut ompunta si Raja Sonang i tu boru ni raja i, i pe dung diparhela Raja Tindaon ompunta si Raja Sonang Pandiangan i. Dung saut amang diparhela, nga saut boru ni Raja Tindaon tu ompunta si Raja Sonang on, laho manggolli ariari manang tingki andigan mambahen pesta tu angka raja na liat na lolo on. Laho marpesta ma raja i ala ni balga ni rohana, ala ni bisuk ni ompunta on, las roha ni Raja Tindaon i mangida ompunta si Raja Sonang Pandiangan i. Dung diparhela igolli ma ariari. Antong, ari songon on, tingki songon on, tabahen ma pestanta. Jala pesta manang na mansai balga ulaon i, inna ompunta Raja Tindaon pada hatiha i. Dung jumpang ma tutu tingkina, nunga diparhela be ompunta si Raja Sonang Pandiangan i. I pe asa dipaboa ompungku si Raja Sonang Pandiangan i, na marga Pandiangan imana amang da. I pe asa dipaboa imana na sian Tano Urat. Ai nunga diparhela be imana. Nga saut be di imana boru ni ompunta Raja Tindaon i, boru Tindaon ate. I do tutu raja nami. Jala au songon ari marmangmang ma, paboaonku ma raja nami, dia do batur-baturhu manang margangku, jala i dia do ombangku. Molo au raja nami, marga Pandiangan do au, na sian Tano Urat. Jala disi do amongku, disi do inongku, disi do dahahang di Tano Urat, di Sitolu Tali, inna. Heran ma muse raja i, Raja Tindaon. Bah, ai boasa ndang paboaonmu amang na saleleng on? Na marga Pandiangan damang. Boasa ndang paboaonmu na sian Tano Urat do? Antong, ai molo marga Pandiangan do amang, na sian Tano Urat do helangku. Di ulaonta na laho siulahononta on, ingkon jouonta do nasida, ingkon dison do hita rap mambahen ulaonta i, inna Raja Tindaon ma amang da. I ma bisuk na binahen ni ompunta Raja Parhutala i. Jala di ulaon ni ompunta si Raja Sonang Pandiangan i, iadopi raja na sangap i ompunta Raja Parhutala. Jala pitu horbo jantan na bolon parjuhut di ulaon ni pesta ni ompunta si Raja Sonang Pandiangan i, na maneket on ise? Sahalak ni ompunta si Raja Humirtap Pandiangan do na maneket horbo na pitu on. Hahana i. I ma hahana i, ndang na marbada nasida da amang. Na pabolak jampalan do i. Ai molo arian i paborhat i, habotoan do tu Sinaga dohot Situmorang amang. I ma bisuk i amang da. I ma bisuk ni ompunta i. I do sai tonga borhat, paborhat. Jadi dung mulak amang ompunta Raja Parhutala na sangap i dohot ompunta boru Simbolon dohot ompunta si Raja Humirtap Pandiangan i sian ulaon ni ompunta si Raja Sonang on, ulaon ni ompunta Raja Tindaon on na sian Onan Runggu. Dung mulak halak i sian pesta i tu Tano Urat, dung das di Tano Urat, pintor rungum do pomparan ni ompunta Toga Sinaga dohot Toga Situmorang mandapothon ompunta Raja Parhutala on. Manuntut, na tinuntutna songon on. Gabe ma anggi doli. Ia, sahat do barita i tu sipareon nami amang anggi. Nunga tangkas diboto hami hape. Di na mago hape manang na so tarida urakta si Sonang Pandiangan pada hatiha i na niluluanmu. Na laho do hape tu Onan Runggu ha, anggi doli. Inna sian pomparan ni ompunta Toga Sinaga dohot Situmorang ate. Jadi na hudok amang, na hudok anggi doli, ingot hita poda manang tona ni ompunta si Raja Lontung. Hita na di homban on Sitolu Tali. Ingkon sitolu pangomoan. Inna pomparan ni ompunta na dua nai. Antong, nunga sigodang ugasan anakta si Raja Sonang Pandiangan na Onan Runggu. Nunga gabe raja. Nunga gabe raja imana. Antong, ingot hita poda ni ompunta si Raja Lontung i. Ugasan na Onan Runggu i pe ingkon hita bagi tolu. Inna pomparan ni ompunta Toga Sinaga dohot Situmorang. Manuntut do nasida amang, dung iboto godang ugasan ni ompunta si Raja Sonang dung gabe raja ompunta i. Jala i ma bisuk na binahen ni ompunta i, tonga borngin dipaborhat ompunta si Raja Sonang i. Alai molo ompunta raja na sangap i, tenang do imana. Gabe ma. Gabe ma tutu amang di hamu dahahang pomparan ni ompunta si Raja Lontung. Memang i do tutu. Di hita Sitolu Tali ingkon sisada pangomoan. Jala ndang holan di sisada pangomoan, di sisada partinaonan. Antong husungkun ma jo hamu angka dahahang. Di tingki na ro ahu mangalualu, mangauhon tu hamu, na so dison, na so tarida anakta manang urantu si Sonang. Boha, adong do dilului hamu amang, adong do disesehon hamu hahadoli. Boasa dung giliran tu bagi arta, ingkon bagi tolu. Di tingki na so tarida anakku i, hululuhon tu hamu, ndang adong diurupi hamu ahu. Ia ndang ada amang, ndang uhum na binahenmuna i. Alana tona sian ompunta si Raja Lontung, sisada pangomoan, sisada harugian, sisada partinaonan. Boasa partinaonan ndang bagionmu? Ia dung arta ingkon bagionmu. Baik. Inna ompunta Raja Parhutala, ndang boi be dialusi pomparan ni ompunta Toga Sinaga dohot Situmorang na di bona ture-ture di Sitolu Tali pada hatiha i. Mulak ma nasida, i do umbahen amang ndang hona bagi ugasan ni ompunta si Raja Sonang na di Onan Runggu tano habinsaran. Utuh holan di pomparan ni ompunta si Raja Sonang Pandiangan. Boha amang da, nga lengkap? I do do ba amang, asa diboto damang, asa rap mangantusi hita tu joloan amang, hita tanda ise do ompunta Raja Parhutala Pandiangan i. Ise do ompunta si Raja Sonang Pandiangan i. Ndang ala na marbada sai paborhat. Ndang ala ni na marbada amang. I ma nidokna patundal solu sahurungan dengkena. Iboto damang do arti ni patundal solu sahurungan dengkena? Hupatorang pe muse i ate. Jala di YouTube na parjolo, nunga hupaboa i be amang. Jadi auhon damang ma amang tu dirim. Ndang paksahononku, daong. Alai sungkun-sungkunmi hualusi. Auhon. Di hutammu do, patuduhononmu do na ompunta i marga Pandiangan. Ulahon damang. Ndang ulahononmu, terserah. Alai ndang adong be alasanmu amang, ndang huboto ate, ndang adong be hata songon i sogot tu ho damang. Nunga hupaboa jala nga tangkas diboto ho. Rimangi damang ma i. Ndang dohononku jala ndang paksahononku amang, marga Pandiangan do ho ningku. Ndang. Pilih. Tu siamun do ho manang tu Sambirang. Auhononmu do, molo dietong ho do ho pomparan ni ompunta i, auhon damang. Molo padaoanmu do, terserah. I do sai didok amang. Ingkon hita do mamillit tu dia hita. Ndang adong istilah paksaan. Ndang adong hata maringkon dison. Alana holan dua do na huboto hata maringkon. Ingkon pasangaponmu natorasmu, inna. Na paduahon muse, na sian tano ingkon mulak tu tano. Ndang adong idokkon, ingkon di hutammu do marga ni ompungmi gabe margam, inna. Ndang adong idokkon i. Alai pangke ma roham sandiri amang da. Na di huta ni damang, ulahon, daong, daong. Terserah di damang. Alai holan on. Asa tinampul bulung siupi, pinarsaung bulung sihala. Ndang adong be hita sogot sumolsol di pudi, ndang na poda ni ompunta i be di hita na suada. Jala gabe ma di damang si Linus, si Linus Linus Samosir. Samosir. Horas ma di damang ate. Horas, horas, horas.